Саблығ агроном Егор Яковлевич Чебочаков хараларнаң на айғаспинча, аның хынған тоғызы идӧк чистек пирчеткен ағастарны ӧскірері полча. Иди 10 чыл изере ол абрикостарны пістің алысхах паза соох климатха килістіре кӧніктірче. Пу сылтағнаң пӱӱл аның уғаа чахсы урожай сых парған. Алындағы чылларда чылығға хынчатхан ағастары топ ла парҷаң. А мин анаң сағын алғам, ниме, топштырарға пазын. Улуғ ӧскірбеске, аны ӧскіріп аларға вот мынҷа ла, 2 метр, 2 метр чарым. А салааларын тобырып одырарға кирек. Ӧзерге пирбеске. А вот ол пір приём. А ікінҷізі, ниме, піди, салааларды ӧскірерге, піди, чир хоостыра. Палғирға оларды, ӱргеннерге, минің тӧкчелер палғап салған олар. Індіркі салаалар палғап салған мин оларды. Анаң часхыда кӧрінче, соох кӱні, соох иир полып, соох, оларды чабарға кирек. Че чабар алнында ол ағас салааларын кӧдіре паза чиит тартып палғабысча. Алай чирге чаба чатыртпин, алты сарин тіреп салча. Абрикостардаң пасха Егор Яковлевичтің ӱчік садында яблокаларнаң ранеткалар чахсы тамырланып алғаннар. Олох туста ӱчік астаман саблығ агрономнаң хада хонғаны ла айғасча. Иди Анна Фёдоровна пӱӱл 10 азыра аймах ӧзім ӧскіріп алды. Пістің суғдың аар уғаа часхыда. Аннаңар прай плёнка алтында холғалар сыхханҷа иди тудып алчам. Анаң соонаң хаҷан ӱс сыхса, асхылап, анаң кӱннің сай надо суғлирға. Чир астаман ӧскірчеткен сӧбіре ӧӧнінде наука істезіглеріне тӧстенче. Пістің алысхах кӱннерні санға алып, одыртхан ӧзімнерін прай хайраллап халарға кӱстенчелер. Анна Фёдоровнаның танығлары хоостыра, ирте салған яблокты плёнканаң чаап тузында ас турза, ікінҷі халас от айындох чонат парча. Паза чирге одыртхан ӱгӱрсіні пирамида ибіре тартылған хылға палғапса, орай кӱске теере чирге чарир.